Hatop ma ho mulak, Pak Ucok. Songon na so biasana. Olo, Mak Ucok. Ah, songon na aha hurasa. Songon na aha? Na so jadi do nangkin minum tuak, manang na otik do ho minum tuak? Jadi do, Mak Ucok, jadi do minum tuak. Songon na so adong do bo tuak ho anggo ne. Ah, otik do memang huinum nangkiningan. Boasa so otik inumonmu? Ah, songon na mirdong do hulala, Mak Ucok. Mirdong-mirdong. Jadi husungkun ma jo ho. Piga ma on? Dua, Mak Ucok. Kan? Berarti ndang mabuk dope ho. Dokkon ma nang hurang hepeng kan? Ndang, abo be, Mak Ucok. Ah, bodo ma hita. Na so adong do hepeng nangkaning mambayar kan? Ate ma jo. Adong dope hepengku naeng kantongkon. Oh, adong, adong dope ne. Nah, on ma jo, la ma ho la. Abo be, Mak Ucok. Ah, asa on na mirdong hurasa. Ong, ala ma, pahebis ma on. Oh. Ingkon mabuk do mulak asa songon na jago. Hah? Ulang mabuk i dia jago i. Wah, hurang dope. 15 songon i da. Oke da, la ma jo da. Ah, oke, oke. Ai, naung mulak do hape Bapak Ucok? Ah, nunga be bah, Mak Ucok. Ai bahasa ndang minum dope ho. Jadi boha do? Jadi do nangkin minum muse? Ya, ba jadi ma da, Mak Ucok. Maksudmu naeng huangkal-angkali ho asa gabe husangkui hepengmi, jadi do minum. Ah, ndang toho. Dia ma jo anggo. I do tutu, nga mulai minum ho, ro nangkin na godang do diinum ho. Eh? Bisa ma nangkin hepeng ni lemmi. Jadi. Eta ma minum. Ah. Ndang, sungkun jo sahali nai. Ah, muse Mak Ucok. Ah. Piga ma on? Ah, dua. Ah. Ndang dua on, piga ma on? Ah. Oh, sada, sada, sada do, sada. Ma sada. Sada, sada. Tur marga Busi do ho. Ah, nga be, Mak Ucok. Ah, eta ma molo pita. Ah, ndang dope, Pak Ucok. Marga Busi, ho dok do pala minum tuak ho nisuru. Ndang tengge dope itu. La ma muse la, la ma muse la, la ma muse la. Nunga be, Mak Ucok. Nga tutu sude kode tuak, tu dia dope au laho. Ah, hepengku pe ndang adong be. Ah, eta ma modom. Ah, tutu be kode tuak, Mak Ucok. Ah. Hah? Tutu nimmu lapo tuak. Inang, lak sude tu sian do ro mangalului tempat parminuman. Molo tutu lapo tuak, Pak Ucok, tu gabe ho laho, ingkon na jarajaran. Ah, ndang adong be hepengku. Ah. Manyadokkon unang siulan ni si marhata i. Nah, hulehen pe hepengmu na. Tu gabe sai do 100.000. Nah, abo yo. Cukup di. Nga be, ah, modom ma hita. Ah, tiop ma na. Laho ma. Na hurang dope. Oh, na, tebes de nai na. Lama. Ah, ma na, abo be, di ka, abo, ho pe. Apa emang muse, asa songon na, anu, ah. Buting na, i ho ma sude on na. Na, tilam la. Ingkon mabuk da. Molo ndang mabuk unang mulak ho. Mili be. Lama. Ah. Apa pe ma, ah. Oh, pe ma pe ho, isop pe ho dulu nang ho. Tutuk. Ah. Ucok. On ma baru pas nga ma. Ta modom ma ate, ta modom ma ate. Nah, na piga galas nangkin diinum ho ro, ha? Hupahabis sude hepeng ni lemmi, Mak Ucok. Bo, jago, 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 jago. Udah, udah. Beta ma. Cuci muka jo ate ta. Asa modom ate ta. Beta. Modom ate ta. Eli, pe maju, pe maju. Piga ma on? Dua, Mak Ucok. Dua. Oh. Bagus. Molo nian? Opat. Opat. Opat, olo. Oh, bagus. Nian piga ma on? Tolu. Tolu. Oh, iya, oh, tolu. Berarti nga be, nga be, nga be, beta ma. Modom ma ate ta. Cuci muka jo da, tu kamar mandi da. Asa modom ate da. Ma kan pas ma songon on. Molo nga mabuk ho, Pak Ucok. Tolu ia ma ita modom annon. Ripolo ra, iba na sisuru-suru mabuk. Modom, modom ma ate da.